Куславкка районӗ Чӑваш Енре ҫулсерен кӗрлесе иртекен Купӑста фестивалӗн тӗп вырӑнӗ пулса тӑчӗ. Ӑна темиҫе ҫул каялла Василий Семенов фермер пуҫарнипе йӗркелесе янӑ. Халӗ купӑста уявне Чӑваш Енрен кӑна мар, Раҫҫейри ытти регионтан та хаваспа килеҫҫӗ. Ыран фестиваль тӑваттӑмӗш хут иртет. Василий Семенов фермер вунӑ ҫул ытла ӗнтӗ гектарӗ-гектарӗпе купӑста лартса ӳстерет. Паянхи куна тӗрлӗ ҫимӗҫ кунта 260 гектар ҫӗр йышӑнать. Вӗсен шутӗнчех купӑста, хӑяр, помидор, патиссон, кишӗр. Уйри ӗҫсем вӗҫленсе пынӑ май тирпейлӳ цехӗсенче ӗҫ вӗресе тӑнӑ чух Василий Семенов купӑстаҫӑсене, йӳҫӗтнӗ купӑста кӑмӑллакансене фестивале йыхравлать. Кунта Чӑваш Енрен, хамӑр республикӑпа кӳршӗ хуласенчен пысӑк йышпа пуҫтарӑнса килеҫҫӗ. Тутлӑлатнӑ йӳҫӗтнӗ пахча ҫимӗҫе те пички-пичкипех туянаҫҫӗ. Купӑста илекенсемпе нумайлансах пыраҫҫӗ. Питӗ нумай илет Хусан, Хусан республики, Тутар Республики илет, ытти хуласем. Купӑста фестивальне 2008-мӗш ҫулта пуҫарса янӑ. Ҫак уява йӗркелесси купӑстана мӗнле тӑварлама пӗлменнинчен пуҫланнӑ. Эпир малтан ирттертӗмӗр конкурс квашеной капусты, халь вӑл фестивале куҫнӑ ӗнтӗ. Унта пуҫтартӑмӑр рецептсем. Кӗнекесенче тата унсӑр пуҫне пасарта ҫӳретпӗр. Ытти регионсенче те ӑҫта хӑнаса кӗрсессӗн хисеп хатпӑр. Мӗн килшӗн каймалли тунса пӑсасси ыйтатпӑр, рецептне тӑватпӑр. Пӗлтӗр фермер 260 тонна купӑста тӑварласа сутнӑ пулсан, кӑҫал тупӑша татах ӳстересшӗн. Ку ҫул 27 гектар ҫӗр ҫинче купӑста лартса ӳстернӗ. Сорчӗ лайӑх пулнӑран тухӑҫӗ те аван. Уява пыракансене ватти-вӗттине те кичем пулмӗ. Кашниех хӑйне кӑмӑла каякан киленӳ тупӗ. Пахча ҫимӗҫе ҫӗнӗ мелпе ҫитӗнтерессипе кӑсӑкланакансем валли фестиваль вӑхӑтӗнче ҫавра сӗтел йӗркелӗҫ. Василий Семенов уйра ӳсекен ӳсентӑракан культурисене ҫӗнӗ меслетпе шӑвармалли технологипе паллаштарӗ. Ҫавӑн пекех кӑҫал купӑста фестивальне пӗрремӗш хут чӑваш ташшин конкурсӗ илем кӳрӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев.